Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinigut maanna tassa nangeqqippagut. Angutit inersimasut illip iluani arsaannermi futsalimi pissartanngorniunneranni semifinale siulleq maannakkut aallartinnissaanut utaqqinitsinni oqaluttualaarsinnaavarput ullumikkut unamminerit aamma marluk naammassereermata. Tassa inissinniunnerit fem-seksinngorniunneq aamma syv-ottenngorniunneq eqqarsaatigalugu unamminermi taakkunani aqagu kikkut kikkunnut unammisuujumaarnissaat pillugu ullumi siusinnerusukkut unammisoqarpoq. Nalunaaqutaq marlunut SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq unammipput. Tassani unamminermi I-69 ajugaavoq qulingiluaraarluni, SAK arfineq-marloraartoq. Taava unamminerup aappaani uku unammilersut kissassernissaat sioqqutilaarlugu naammassisumi Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq unammipput. Tassani unamminermi Aqissiaq ajugaavoq aqqanileraarluni, N-85 ataaseraartoq. Taamaasillutik aqagu inissinniunnerit nalunaaqutaq 11-mut aallartippata syv-ottenngorniunnermi unammiumaarput N-85 Narsaminngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taava fem-seksinngorniunnermi nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussami unammiumaarput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Tassa semifinalemi siullermi unammissapput eqqaariikkatsitut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Taakku naammasseriarpata nalunaaqutaq arfineq-pingasunut semifinalip aappaani unammissapput Iligiit Nuumminngaanneersut tamarmik. Taakku tassaapput IT-79 aamma Young Guns Futsal. Uku semifinalit pinngitsooratik ajugaasoqartariaqarmata taamaattumik unammersuarnermi malittarisassat malillugit imaappoq minutsit 20 marloriarlugit piffissaqartitaasoq ingerlareerpat naligiittoqassagaluarpat minutsit tallimat marloriarlugit unammineq sivitsorneqarumaarpoq. Minutsit taakku ingerlareerneranni naligiittoqassagaluarpat tallimariarlutik tamarmik strafferlutik isertitseriassapput. Taakku pereerneranni naligiittoqassappat taava straffeqattaartoqarsinnaavoq arlaata siuavinnissaata tungaanut. Takujumaarparput malittarisassat taakku pisariaqalerumaarnersut. Tassa unammisussat iseriartornissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Kaali una unammineq aallartilersoq qanormita ilimasuuteqarfigisinnaavarput? Aap, uku unammisussat sakkortungaatsiaramik ilaminnut naleqqiullugit aamma taakku finalertaqarnikuugamik isumaqarpunga naggatissaat tikillugu pissangatitsissasut. Imaassinnaasorlu aamma taakku utereertortai aalajangiisuusinnaasut soorlu arsalerissarpassuit isimmitsittarpassuit assut. Nagdlunguami Lars-Erik Reimark, Niklas Johansen taavalu aamma illuatungaani takoreerparput aamma William Ganton. Ganton, aamma assut takutitsilluaqattaartoq. Tassa tamakku imaassinnaavoq aamma apeqqutaallutik unammineq paarlakaattumilluunniit siuaqattaarumaartoq. Tassa unammisuusussat iseriartortinneqarnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Kissassereerlutik B-67-iminngaanneersut aamma Nagdlunguaminngaanneersut maanna aningallareerlutik. Dommerit siulersortigalugit iseriartortinneqarnissaat utaqqisaaginnarpoq. Uani unamminermi aqutsisuussapput Nivi Lemvig aamma Joshua Poulsen. Ungataani nakkutilliisuulluni John Møller. Tassa John Møllerikkut maanga Maniitsumut apuunniarsaaqqaarnikuupput. Unammersuarnerit ingerlalereersut maanga apuupput taavalu ullumikkumiit tassa dommerioqataallutik aallartillutik. Dommerit aamma aniartoreermata tassa semifinalimi unammisuusussat iseriartortinneqarnissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Aatsaannguaq Aqissiaq arsarmat Maniitsup timersortarfia inunnik ulikkaaveqqanikuugami tassa kiattorujussuanngoreerpoq, aamma ilimagisinnaagunarparput ukua semifinalertussat kiagungaatsiassammata natermik allarterisarnissaq tusaaqallattaajumaarpoq. Tassa taamaappoq. Aqissiakkut unammineranni muminnersat tikillugu naligiittorujussuuvoq Aqissiaq siuaqqerluni itnerani. Taavalu unamminerup aappaani malunnartumik 85 immaqa qasukkariartulaalernera ilutigalugu Aqissiaq iluatsitsillattaarnermigut. Målerpaaluit taakku pilersippaat. Aap. Ajugaallutillu. Ajukua. Dommerit iserput. Takkutilliisussat dommerit. B-67 Nuunninngaanneersut siuttuullutik iseriartorput. Anførertik Patrick Frederiksen siulersortigalugu. Unammisaqattaarnerat ingerlaneranni B-67 aallartilluartorujussuupput, taamaattorli ippassaani Young Guns Futsalimut unamminerminni unammisaqattaarnerat aallartimmatali aatsaat taama unammillerneqartigalutik assorortitaalaavissorput. B-67-ili tassani ajugaalluni sisamaraarluni Young Guns Futsal pingasoraartut. Ajukualu tassa B-67-ip arsartussai taakkunani eqqaatsiagarput nummer 9 kiatilik William Ganton. Iligiinni pingaarutilerujussuuvoq. Taava aamma anførerit Patrick Frederiksen misilittagartuuvoq. Taava ukua iligiit arsartunik taarseraasinnaasarput. Iligiit sakkortussusaat nikiserujussuanngikkaluarlugu. Unamminerup pissanganartuisa ilagivaat nummer 47-mik kiatilik Nick Reimer. Akanna nummer 5-imik kiatillip B-67-ip sungiusaasuanut ilassiartortup marluliaqataa imminnut uani semifinalimi unammisussanngorput. Aakua tassa Lars-Erik Reimer nummer 5-imik kiateqarpoq. Taava René Eriksen Petersen nummer 10 kiatilik ullut siuliini aamma arsarluaqattaartorujussuuvoq, aammalu nummer 4 kiatilik Niklas Thorstrup Johansen. Tassa arlaqarput aamma Nagdlunguup arsartuini ulluni siuliini takutitsilluaqattaartut. Inuusuttai aamma taarsilluavittarput. Pikkoreqaat. Inuusuttuaqqat ukioqqortorujussuanngikkaluit. Joo. Isersimalluataartartorujussuupput. Nagdlunguarmiut nilliaqatigeereermata B-67 takanna aamma nilliaqatigiilluni sukasareerpoq. I-69-ermiuni isersimaqqaartussat, Nagdlunguarmiuni isersimaqqaartussat tassaapput målimiittuulluni Tuuma Danielsen, Lars-Erik Reimer, Peter Leibart, Niklas Johansen aamma René Eriksen Petersen. B-67-ip målimi isersimaqqaarpoq Aqqaluaq Møller Lund. Taavalu Carsten Møller Andersen, Philip Holmene, Patrick Frederiksen aamma Nick Reimer, taakkuupput B-67-ermiuni isersimaqqaartuusut. Maniitsup timersortarfiani issiaviusinnaasut tamarmik inoqannguatsiarput. Suu. Maannakkut inuppassuaqarpoq. Nagdlunguarmiut tassa taakkorpiaat aamma unammineq sivisunerpaartaa isersimasartut. Uku isersimaqqaartuusut minutserpassuit isersimasaqattaarnikuupput. Pisarnertut B-67 sassasittorujussuarmik nammisaminnik tikissipallapput, arsamik tigusiniariartut. Maannali tunuani amigallarlutik. Peter Leibart, Lars-Erik Reimerimut, Niklas Johansen. Peter Leibart. Periarfissat marluk annertuut malittuinnavimmik Nagdlunguarmiut pissarsiarigaluarpaat minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq. Tassani målmandi aallartereerput aamma illuatungaani aamma ulapititaassasoq. Aap. Ilimanarpoq. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund aallartilluarpoq B-67-ip måliini. Periarfissarujussuuvoq takkukkaluaramik B-67-ip assersuisuisa missaatsiarnerinni. Målmandi siuarsimasoq iluatseriaraluarpaa avataani ungasiininngaanniit. Nick Reimer. Arsuliaqataata arsaarniarsarivaa. Aammalumi Nagdlunguup arsartiguaa Peter Leibert. Timi atorneqangaatsiarniarunarpoq uani unamminermi. Lars-Erik Reimer aningallartoq maannakkut Bror Bernhardsen Nagdlunguarmiuni isersimalerpoq. Taamatuttaarlu arsamik tigusisoq William Gantorn. B-67 sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Inutsiaq Davidsen. Timersoqatigiiffik peroriartornermini peqataaffigingaatsiarnikuusani unammillugu maannakkut iserpoq. Aamma makusarfigingaatsiarnikuullugu. Paatsooqatigiilaarunarput B-67. Nagdlunguaq sinaaniit. Niklas Johansen. Bror Bernhardsenimut. Tassa. Niklas Johansenip arsaq unitsinnerliorlugu Inutsiaq Davidsenimut ingerlatiinnaraa Inutsiaq Davidsen. Periarfissamik taama annertutigisumik tuuneqaraangami atorluaasarpoq aajuna unitsinnerliorlugu tuniinnavikkamiuk tikissimaneqanngitsoq. Taamaasilluni minutsit ataaseq sekundit 45 ingerlareersut B-67 siuarpoq ataaseraarluni. Niklas Johansenimit taakkua takujuippagut kukkussutiminnga. Suu. Taamaattoq massakkut. Unammineq una nalagiiffioqatassappat kukkunerit, kukkunaveersaarluarnerillu apeqqutaaqataaleriaannaapput. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund. Inutsiaq Davidsen isertitseriarnissamut inissarsingajaavippoq. William Gantorn. Aamma Williamip eqqumaffigineqangaatsiarnera B-67-imi arsartuusut allat iluaqutigisinnaalluarpaat ulluni siuliini takorannersorujussuarnik iliuuseqaqattaareersoq eqqartorneqarsimasut ilagissagunarsivaat. Bo Bernhardsen. William Gantornip arsaq sinaanut anisimmagu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Niklas Johansen. Bernhardsen, Lars Reimer. Illualu saariallaata målitut aarluaraluarpaa kisianni aamma målimiittoq Aqqaluaq Eivind Møllerlund piareersimalluarpoq. Sukkasoorujussuarmik arsaanneq una ingerlavoq minut. Ingerlapallanniarunartorujussuupput. Peter Leibhardt maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Sinaaniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsivoq. Minutsit pingasut sinnerlugit ingerlareerikatapput. Niklas Johansen isertitingajalluinnartassaarpoq. Titarneq qaanginngeqqalaalaarlugu aajuna. Suu. Mikki Brønlundip arsaq iserluinnalersoq. Isinngitsoorteqqarluinnarpaa. Lars Henrik suli aninngilaq. Sivikitsuaqqamik anisimatsialaarnikuuvoq. Aa, okay. Taava. Aamma Niklas. Iseqqareersimavoq. Sukkasoorujussuarmik arsaarneq ingerlasoq. Taamaattoq suli frisparkiusumik. Takunngilaq aamma nuannersumik ingerlagami. Suu. Tamarmik assorsuaq arsaleriallaqqipput taama sukkatigisumik. Suu. Tunioraanni tunniussat sakkortuutoqarsilluartut. Aap. Takusaqattaarpagut minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareerneranni. Nummer 7, Søren Kreutzmann, aamma Hans Ole Kleist, nummer 18, isersimapput aamma. Taamatuttaarlu Rassi Kila Abelsen isersimaqataavoq maannakkut. Aqqaluaq Eivind Møllerlundip arsaatimi missingeqqillualaarlugit. Hans Ole Kleist isimmissillaqqeriami iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Unammersuarnerup ingerlanerani tassa takusarpagut iluatsitai aamma kusanarluinnartut. Taava taanna ungasianinngaanniit. Niklas Johansen periarfissarsiorpoq. Kisianni arsaq siumut kaamippallaalaarlugu. Uani unamminermi ilagiittut suleqatigiilluarneq aamma soorluuna apeqqutaaqataasut ilagisinnaalluaraat. Tamarmik arsartugissaaqigami arsartut arlaat sivisuallaamik kisimiilluni arsamik ingerlatsipput. Arsaarsiniaallaqqittut tikipallakkunnarsimmassuk. Hans Ole Mørch, Nagdlunguaq, aanaami. Nummer 2 allassimavoq. Aap, tassa Hans Ole Mørch, nummer 2, kiatsilik Nagdlunguarmiunit maannakkut isersimaqataavoq. Taava Patrick Frederiksenimut tunniutereerneqarpoq. Max Filemonsen. Patrickip angumerinngimmagu Nagdlunguaq arsamik ingerlatseqqilerpoq. Ja. Roar Hans Ole Mørch. René Eriksen Petersen, Niklas Johansenimut iluatsinngilagut, Philip Holmene periarfissarsiornialersoq. Immisitsiarneqarpoq. Pujattuullattaasut malunnarpoq tassa inersuup kiannerani nateqaammat taamatut pilersissinnaagami. Naqqoq aamma sananeqaataa eqqarsaatigissagutsigu. Suu. Pujoqallertilluni kuasattassagami. Nick Reimer isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 marloraarpoq. Tassa inissaq taama annertutigisoq Nick Reimerimut ingigitinnaveersaaqqissaarneqartariaqarami aajuna. Niklas Johansen. Målit toraarluaraluarpai. B-67-ip målimiittua assut aallartilluarpoq. Suu. Aqqaluaq Eivind Møllerlund. Aana Nick Reimer periarfissarsioqqippoq. Minutsit arfinillit ingerlareerput. Aamma Maniitsup timersortarfia kiattorujussuuvoq. Roar Bernhardsen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Lars Reimer takanna piareeriartorpoq. Aamma teqeqquaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput. Lars Reimer takanna tusiatsiarpoq. Arsaq isummeerneratigut attuuttoornerami isigaa. Kisianni inuttaa uteriittupiloorujussuugami. Tassanngaanniit annertunerusumik pisoqaqqajaaqarunarpoq unamminermi taanna pingaaruteqartigisumik. Aniinnarusulissappat. Peter Leibhardt isertitseriaraluarpoq målillu eqqornagit. Attorneqarpasikkunaarnera. Aap. Maannakkut Angutivik. Guntil Kolding isersimaqataavoq William Ganton. Inutsiaq Davidsenimut. B-67-ermiut aamma arpattarfitik iligiittut sungiusimarpasippaat tunioraanneranni arsamik tigumminngitsut nikeqarnerat taavalu arsamik ingerlassinerup nangeriarnissaa eqqarsaatigalugu. William Ganton isertitseriarpoq, målit uniorujussuanngilai. William Ganton, Angutivik Guntil Kolding. Qanormita iliuuseqarniassappat eqqissisilaariarlutik aasiit sukkatitseriassagunarsivaat. Malik Pedersen maannakkut isersimaqataavoq. Aajuna arpariarnissamut inissarsitsinneqarluarpoq. Tuuma Danielsenilli taanna piareersimaffigivaa. Nagdlunguup arsartui arlallit William Gantonip arsamik tigumminerani sassariartorneranni Malik Pedersen inissarsilluaraluarami. Nagdlunguami assersuineq ilaatigut akunnattoorfeqalaalaallartarnera iluatsingajavittarpaat. Niklas Johansen maannakkut arsamik ingerlassivoq. Minutsit arfineq-pingasuiat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Lars-Erik Reimer. Målitoqarluaraluarpai. Taamaattorli Aqqaluaq Møllerlund piareersimalluarpoq aasiit. Periarfissat annertuut arlaqaraluarput Nagdlunguup tungaaniit. Målinittortik qujassutissaqarfigivaat assut. Niklas Johansen. Uani nateruna. Aap. Maattoqarluaraa. Suu. Lars-Erik uninngaannarlugu. Målinittuusup arsamik ingerlassiniarnera Niklas Johansenip assereeraa. B-67 arsamik aallartitsivoq William Ganton. Sassartoq nalunnginnamiuk René Eriksen Petersen isertitseraluarpoq arsarli eqqornersiorlugu. Qilaamut imaluunniit sukarsuarmut tummat, imaluunniit attuummat. Taamaattoq sinaaniit B-67 arsamik aallartitsivoq. Arsarneq sukkasarnermi aamma ilaatigut kiinaruisoortarneq tallit atornerisigut. Aap. Takussaavoq aamma aatsaannguaq Nagdlunguarmiut ilaat taamaalissakkamik. William Ganton isertitseriarnissaminut inissarsinngujoorpoq iluatsinnaguli. René Eriksen Petersen. Lars Reimerimut. Peter Leibach. Isertitseriarpoq målit napasuat eqquinnarlugu. Taamaattumik arsaq B-67-ermiunit attorneqarani animmat. B-67 aallartitsereerpoq, Hans Egede Abelsen. Tunniuteriakkit iluatsinngilaarlugu Niklas Johansen. William Ganton. Takkaak sukkaannaq tamaviaaginnaavik eqqissisitsinissamut Eqqissiallalaarnissamut inissaqartitsiffiunngitsumik semifinali aallartippoq. Peter Leibhardt, Benny Eriksen Petersen. Arsap ingerlanniarnerani sinaanut animmat taamaattumik Hans Ole Kleist B-67-imi takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Søren Kreutzmann. Unitseriarnersiungajareerlugu akunnattoortitsissutinngunngajalluinnarporluunniit taanna. Suu. Qassikila periarfissarsineraluaramiuk. Minutsit 10 siulliit ingerlariileqatalereerput. Niklas Johansen. Benny Eriksen Petersen. Benny Eriksen Petersen aallartitsissalluni piareerpoq. Malittuinnarmik Bo Bernhardsen isertitseriartaraluarpoq. Minutsit 10 siulliit ingerlariikatapput. Målimiittuusartoqarluaannarlugu teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Assikila periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarlunili. Tuuma Danielsenip arsaq piipallaannarpaa. Aamma ulorianerami. Søren Kreutzmann, Søren René Eriksen Petersen, periarfissarsinngajalersoq, Hans Ole Kleistip takornarserpaa. Una frisparkertitsinertut nalilerneqarpoq, una arlallit sinnerani takulaassavarput arpariarfissaanik Mikki Brønlundip assaramiuk. Frispark siulleq. Akkaak målitoqarluarlugit isimmillualaavikkaluarpaa Niklas Johansenip. Aqqaluaq Eivind Møller Lund suliassaqartitaalaaginnaavippoq unamminerup aallartinneraniit. Aamma suliani naammassilluarpaa assut. Aamma taamaakkallarnerani taarserniarunanngilaq. Suu. Aamma assersuarpaa. Minutsit kingulleq Nagdlunguup B-67-ip assersuisarfiata nalaani arsaq tigummingaatsiarpaa. Og Bernhardsen. Lars-Erik Reimerimut. Eqqissisiusilariarlutingaasiit Niklas Johansen. Periarfissarsingajaavippoq. Iluatsinngilaarlugu. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. Philip Holmene maannakkut periarfissarsiorpoq Carsten Møller Andersenimut. Mitraima hiaqummeriarnialersoq Tuuma Danielsenip siulliuffigivaa. Nagdlunguarmiut arsamik siulliuniarnerminni imminnut akornuseqateqanngilaaravit, taamaattorli B-67-ermiut ilaat kingulliulluni arsaq attorsimammagu Nagdlunguaq arsamik aallartitsereerpoq. Benny Eriksen Petersen. Philip Holmimut Niklas Johansen tigummimmagu taanna frisparkiusutut nalilerneqarpoq. B-67-ip frisparkertitsinerisa aappaat muminnissaq sioqqullugu. Minutsit arfineq-pingasuujunnaareerput muminnissamut. Takanniuk ersaginnaarsimasoq. Aap. Aap. Tassa sivisuallaamik arsaq tigummineqaallariarmat Nick Reimer ingiarneqangajavippoq. Arsami tigumminngitsut tunisassanngornissaat inissiaanngimmat. Carsten Møller Andersen. William Canton maanna aamma isersimaqataaqqilerpoq. Taamatuttaarlu Inutsiaq Davidsen. Uma Danielsen muminnissaq sioqqullugu maanga killiffimmi aamma ajunngivissumik arsarpoq. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sukkat. Aap. Jan Eriksen Petersenip arsaq eqqornersioramiuk. Taamaattumik målit saanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. William Canton. Uku unammisut naammassippata suitsiusoqarsimanngippat nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit Young Guns Futsal aamma IT-79 unammissapput. Uani sikkaanneqarsinnaagaluarpoq. Frisparkiusimasinnaasutut nalilerneqarpoq arsap ingerlareernerani. Suu. B-67 arsamik ingerlassimmat. Sigganngikkallareerlutik. Taamaattumik tamarmik marlunnik frisparkertitsereerput. Minutsit arfinillit 40 sekund. Tassa uani nalunaaquttami isigisatsinni ulluni siuliini frisparkertitsinerit allaqqasareersut maannakkut dommerit nakkutilliisuusut nerrivianniit taakku frisparkertitsinerit amerlassusaat saqqummiunneqarpoq. Niklas Johansen arsaarneqarpoq, William Canton inissilluangajaavippaa, målit uniorujussuanngilai. Arsaq tallimik attorneqarsimavoq utersaarnerani eqqoramiuk aajuna. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. Massakkut muminneruvoq, B-67 arsaq tigummineruleqqavaa. Piffissaq alaarujussuaq N-48 tigummiamiuk. Peter Leibart periarfissarsingajaavippoq. Tunumini taama sakanneqarami uani målmandip saani unikaallariarnissaq ajornakusoorluni, kalaatsornikkuluna pisut. Aap. Qaatigisariaannguatsiarput. Tamaviaarrateqigamik timi atungaatsiarlugu arsaq pilerguttaramikku. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Minutsit tallimat sekundillu 39 amigaataapput muminnissamut. Bror Bernhardsen. Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Hans Ole Mørch nummer 2 kiatilik. Maanna isersimaqataavoq. Takannalu René Eriksen Petersen piareerpoq. Aamma sinaaniit. Aateqeqquaniit. Aqqaluaq Eivind Møller tassanngaanniit misilissinnaavaa, aamma iserteriarpaa. Tuuma Danielsen periataarluarpoq uani. Måli toqaarluataaraluaqai. Aamma maannakkut ulapisilaarpoq. Suu. Niklas Johansen. René Eriksen Petersen. Angutivik Kundel Kolding periarfissartilluangajavippoq. Nummer 10 kiatillit arsaq pilerngullualaavippaat Malik Pedersen, B-67. Aamma René Eriksen Petersen, Nagdlunguaq. Team timeout, Nagdlunguup piumasarivaa. Minutsit sisamat sekundit 49 amigaataasut muminnissamut. B-67 pisertaa siulleq Nagdlunguup målimik saani kukkuluttorneratigut pivoq. Aappaali B-67 tunioraalluataareerneratigut isertinneqarluni. Nagdlunguup B-67-ip måli qaninngooqattaartorujussuuai. Aamma isertitsissutaasimasinnaagaluartunik isimmitat Aqqaluaq Eivind Møllerlundip asserluaqattaartupiloorujussuuai. Unamminerup taama inissisimaneranut, inissisimagallarneranut Aqqaluaq Møllerlund B-67-imeersoq assigiinngissutaaqataavoq. Muminnissamut tassa Nagdlunguaq ataaseraarsinnaagami qiimmallaatigisoorlussagaluarami aamma takanna sukataarput oqaloqatigiinnerat. Kisianni ulluni siuliini B-67-ip arsartui isersimallattaasartut arlaqarnerugaluarput taamaattoq uani unamminermi, unamminerup maanga killinnerani isersimasarlutillu paarlatsillattaasartut taakkuinnaapajaarnerupput. Maanna aatsaat Gert Skifte B-67-ermiuni unamminermut uani isinnguatsiarpoq. Unammineq ingerlaqqippoq. René Eriksen Petersen, Lars Erik Reimer. René Eriksen Petersenimut tunniulluaraluarpaa kisianni aamma arsap akunnattumik portussuseqarneratigut piuminaakkami. Sinaaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissapput, minutsit sisamat sekundit 36 amigaataapput muminnissamut. Tassa B-67 sukkasuumik siumut saassusseriataartarmat ilaatigut Nagdlunguarmiut arsartuisi ilaat ilaminiit kinguaqqanerulaarluni inissisimasarpoq. Sukkasuumik saassusseriartussanik sillimatitatut pineqannguatsiarluni. Lars Erik Reimer arsarlu sinaatigut anivoq. Gert Skifte. Kingumut Søren Kreutzmannimut. Aqqaluaq Eivind Møller, tassa Nagdlunguup B-67-ip arsartuinik tikissiartarnini maannamut iluaqutigivaa. B-67 eqqissilluni tunioraannissamut muminnissaq sioqqullugu arsarnermut killinnermi B-67 inissaqartitaarujussuarnikuunngilaq. Kisianni paarlaatillattaavoq arsamik tigummisuunerunersoq kikkut. B-67 tigumminerulertiaraluaramiuk maannakkut minutsit kingulleq Nagdlunguaq arsamik tigummingaatsiarpoq. Niklas Johansen. Målimiittuusoq sassarsimasoq. Ala. Aqqaluaq Eivind Møller-Lundip takasangajalluinnaqqissaarpaa. Kisianni muminnissaq siorpullugu Tuuma Danielsen aamma ajunngivissumik arsarpoq. Nallunnguup målimiittua. Gert skiftet. Maaninngaanniit. Hjemmebane. Aap. Ussersoraluarpoq arsaq tallimat eqqorneqarsimasoq. Gert skiftikkut Søren Kreutzmannillu nalunaaqutaq 800 qassit una inersuaq isersimaffigisimassagaluarnerpaat. Aammami Hans Ole Kleist. Hans Ole. Aqqaluaq Eivind Møller-Lund tassanngaanniit misilissinnaavaa. Aamma ajunngivittarpoq misilisarnera. Aqqaluoqqap eqqumaffigineqarnerulerneratigut ilii aamma inissarteriataarsinnaagamik. Tunniunnerluinnarpaa. Suu, centimeterpassuunngillat. Aap. Lars-Erik Reimerip amigaatigisai siumut kaamilaaginnarnissaanut. Suu. Aamma ugguarpaseqaaq. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sekundit 14 amigaataapput muminnissamut. Niklas Johansen. Peter Leibart, isertitsiarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Nick Reimer. Marsuliaqarmini tarsaarneqarpoq. Aammali Søren Kreutzmannip akimmisilluarlugu Lars-Erik Reimer. Takkaat tamaviaarsuarput tamarmik. Suu. Ukippassuit atorneqarput minutsit 18-inngulersut siulliit ingerlaneranni. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Qamatumuuna teqeqquaniit. Lars-Erik Reimer. Takanna piareeriartorpoq. Aamma. Malunnartumik Nagdlunguami taakku isersimaleraangat arsarneq sukkatsittaarami. Taamaalillutik tiguminerulertarpaat Nagdlunguarmiut. Teqeqquaniit. Taakku imminnut itigarteqattaapput. Marlunnik. Minutsit marluk sekundit 15 amigaataapput muminnissamut. Isertitseriarnerat assersuugaluarnerput. Taamaappoq. Muminnissaq sioqqullugu ilaatigut målinik qanillinngitsut assersuisuusut akimmitsitaat isimmitsinerpassuupput maannamut. René Eriksen Petersen, Bo Bernhardsenimut. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa aammali Aqqaluaq Eivind Møller Lund ilissamini inissisimalluarpoq. Max Filemonsen. Maannakkut isersimaqataavoq. B-67 minutsit kingulliit imminut illersorniartupiloorujussuuvoq. Taamaappoq. Max Filemonsen tiltitseriarpoq. Bo Bernhardsenip kingulliulluni arsaq attorsimagaa dommeri naliliivoq. Taamalu målit saanniit Aqqaluaq Eivind Møllerlund takanna siumut Patrick Frederiksenimut tunniusseriaraluarpoq. Max Filemonsen. Niklas Johansen. Qanormita iliuuseqarniassava? Minutsit ataaseq sekundit 30. Philip Holmene. Nick Reimer maannakkut isersimaqataalerpoq. Aqqaluaq Eivind Møllerlund. Tunniuteriakkat sakkortuut toqarsilluartut. Takullattaavagut Aqqaluaq Eivind Møllerlund aasiit periataarlualaavippoq, sekundit 52-iinnanngortut muminnissamut. Una arsaq isersimasuuppat Nagdlunguamut isumalerujussuussaaq, sulimi angumersinnaapput sekundit 50-it iluanni. Unammersuarnerit ingerlaneranni aamma målimiittuusartut pikkorissut arlalissuit takuagut. Suu. Assut nuannerpoq. Målimiittuusut aamma unamminerni assigiinngissutaaqataasarput. Ajoraluartumik ataaseq qutaaviarsimasoq paasivarput. Suu. Takkaasukataarsuataarput. Hans Ole Mørch aajuna arsaq annaanngujoraluarlugu tamaviaarsuataarpoq. Max Filemonsen takanna piareerpoq. Aamma måli toqarluaraluarpai. Sekundit 30-innanngorput muminnissamut. Uani sillaattussagaluarpoq. Soorunami sinaaninngaanniit sakkortungaatsiartumik. Aap, aajuna kingusinaarfigigami. Kisianni Malik Pedersen, aajuna arsamik ingerlassisoq arsaarseriaasimik kingusinaarfigineqarami. Qanormita sekundit 10 inorliut amigaataasut B-67 iliuuseqarniassava. Målinik marlunnik siuaqqalaarneq taakkununnga ajunngitsumik inissisimaneruvoq, sekundit marluinnanngorput. Tunniussineq ataaseq isimmitsinerlu ataaseq immaqa tassani angumerineqarsinnaapput. Tassalu minutsit 20 siulliit ingerlareerput, B-67 Nuumminngaanneersoq marloraaqqalluni siuaqqavoq. Nagdlunguaq isertitsinissamut periarfissarsiseqattaartupilussuugaluartoq B-67-ip målimiittuata Aqqaluaq Eivind Møllerlundip ullumikkut arsarluaqisup assigiseqattaarneratigut Nagdlunguup isertitsinissamut periarfissai suli isertitsinermik maannamut kinguneqanngitsut minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maanna piffissaliisoqarpoq. Minutsit taakku ingerlareerneranni sassarpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, nipigaarlalaariarluta.